Ko ngā māngai kāwanatanga me ngā takawaenga kāwanatanga te hunga i pōī atu rā ki Tūrangawaewae Marae i te rā nei ki te whakamānawa i te Kīngitanga me ngā herenga ki te iwi Māori. Tāpiri atu ki tēnā, i whai tō tātou tangata a Anzac Pikia i ngā whakamārama mō ngā kaupapa mātuatua ka kōrerotia mai e te Kīngi i roto i tana kauhau ki te motu āpōpō. Kei ngā tōpito e whā o te ao, ōku nei hoa. He tuatahitanga tēnei mō te iwi Māori kia pēnei te rahi o ngā, o ngā mana o te ao ki te wāhi kotahi. Ā, he moemoeā kua roa e wawatatia ana e te Kīngitanga kia whakapuare ngā tatau o te whare Māori. Kia haramai te ao ki mua i te Kīngi, ki mua anō i ngā iwi o te motu, kotahi te kaupapa. Whakatuwherahia ngā tatau kia taea e te iwi Māori te mahi tahi. Nā Kīngi Tāwhiao te kōrero, tūrangawaewae mō te ao katoa, ā, kua whai kiko taua kōrero i te rā nei, 26 ngā māngai nō ngā whenua o te ao kua rūmene nei ki Tūrangawaewae Marae. Kei konā te kāwanatanga me ōna kaupapa. Ko tēnei he hāngai tika atu ki ngā mana o te ao, ki te mea atu ki a rātou, ka taea e tātou te mahi tahi. Ahakoa te māuiui o Kīngi Tūheitia i ngā marama kua huri, kua mana i a Morgan te kōrero, āpōpō mā te Kīngi anō tana kauwhau e kōrero. Ka kite, ka rongo i ōna tino whakaaro mō ngā take katoa o te ao Māori e i roto ana i tōna whatumanawa mō te āhuatanga ki ngā whakawhiu. Ka whakapuaki te kauwhau a te Kīngi āpōpō i mua tonu i te poupoutanga o te rā, whai muri mai ana ko te hākari nui hei whakamānawa i te koroneihana tuawaru o Kīngi Tūheitia. Anzac Pigia, Te Karere.